Apai Mongol ké ainé aimang ramnam kinam, ko jarpuram légangé mibu dé. Acha. Mibu dagdung. O, mibu dagdung émna mane sé dekaila dunai. To hello family, takamém kumrígsudung. Odokké silo ngolukké Mising réngam sok ekmatro satro songothon TMPK lok, jitu aín bíríg lok logo dém aín color kokki ngoluk dolung sé bonaila dung. Édém kapé bulu bonaila dun logote unmochon nam dém sin nolum silo sé video sé léngkanpé émna so video sém bonaila dung. Odokké Mising réngam sok ekmatro satro songothon TMPK sém ngolu odai support la dupai aru support ye. Édémípé bulu sin réngam sok ainam légapé yampo ropé sin ainé ager ko gerbom langka émna so video so kéludung. Odokké video sém arombo labai. Odokké TMPK main logo dé télé talé té bona, pati koré sé bona, talé té kabigai dubo. Agot do léngkane ka, kintu agot do aiyopé léngkan na tomang karon unmochon ima da. So, ajjoko arang alam sin gangé léngkan boye, kai gal okko okko duji, appídém léngkan té, katil duto. Sé, silo mimang sém appíngém mépamo ko ipé lagi émna méré. Aru sém appíngé sok sé mimang sok appíngé sé gerpénam ager, mépénam ager sém mane ukai sé mimang sok papé lagi nam nang méré, odokké sé mimang sok are kai nang méré. Odokké sé bona main okai dé, mépa mimang émna jitu lunam dé, sé bona. Sé okkom bujai dak jingo taiye baru, kinné pan tani ém taiye, sir bí dung okai, Ekolobyo gam sir bí sin dung, gum sin ngo taiye. Sé bulu eta eta symbol ase de, sé bulu okkom bujai dan appídém ngo taiye. Odokké sé kobang, direct talé to bísala da. Odokké sé ing keitaman symbol dung mane, buriya me soman na dung émna léngkan na dung. Asolote sé bulu okkom bujai tak jedém ngo Ekolobyo gam sir kolok pak taiye. Katil duto. Apai Mongol ké ainé aimang ramnam kinam, ko jarpuram légangé mibu dé. Acha. Mibu dagdung. O, mibu dagdung émna mane sé dekaila dunai. Mibu dagdung. Mising réngam né ainam aimang, ko jarpunam légangé he mibu leken danggulung mane na. Odokké next télém sém okkom da? Lelong, lelong. Lelong émda, télém tutok. Télém tutok mang, télém kunur ém, kunur. Kunur dé télé. Télé. Odokké dendun. Dendun, acha. Mimang. Gamik. Gamik. Acha, acha. Gamik. Sé gamik. Gamik, gamik, gamik. O. Gai gamik, gamik. Gai gamik. Misingpé néréng gamik obo. Néréng ana émpa nam mana. Odokké next. Soman, soman mana, soman. Soman. Odokké sé yoksa dé, sé? Ejuk tapum. Ejuk tapum. Eleka? Sé, apu sé ejuk ki sé tumbo. Télé pumsu. Pumsu. Acha, acha. Sé gai gamik dé? Sé dé ke. Bí sékon? Kapil bí berre sudu je? Kapika? Are. Longa tora bani sudah ko.